В эфире Радио России Дагестан. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, микрофон хьалха ю Умаханова Джамиля. Эфирехь керла хаамаш. Шу ладугӀуш ду Радио Россия Махачкалахь 105,6, Хасюртахь 104,9, Дербентехь 101 радио тулгӀенаш тӀехь йолу ДегӀастан радион нохчийн маттахь йолу передаче. Частный мобилизацин хьалхара жамӀаш гуламан пунктехь хьал, кхин долу хаттарш дийцира регионан куьйгалхочо Меликов Сергей республиканский шуьйра хаамийн гӀирсийн векалшца дӀаяьхьначу пресс-подходехь. Регионехь мобилизаци дукхахболчарна яр доьзна ду, уллара регионашца дуьстича, вайн республикан территори йоккха ю, бахархой дукха бу, аьлира цо. Иштта цо билгалъяьхира меттигашкахь болу кхачамбацарш повестканаш заьпхошна срочно тӀеман гӀуллакх дина долчарна яйташ. Иштта корматалла доцуш болу болх мегар бац военкоматаш дӀабахьа, аьлира цо. Меликов Сергей баркалла аьлира резервистийн гергарчарна собарна. Цо аьлира, тӀеман гӀуллакххой доьзалшна республикас гӀо дийр ду, цуьнан юкъахь материальни гӀо «Мы вместе» алфондера. Правительствон а, парламентан а декъахоша талуш ду гуламан пункташкахь долу хьал. Вайн бераша герз карахь мохк ларбечу хенахь цхьаболчара малхбузера агитацих тешна коьрта гӀалахь къепе йохуш ю, билгалдаьккхира Меликов Сергей. Частичный мобилизацин хаттаршкахула аьрзнаш дан таро хир ю информцентрехь. Иза кхоьллина ю Дагестан куьйгалхочун Меликов Сергей тӀедилларца. Центран каналехь дӀатарйина ерриге актуальни хаамаш, иштта оьшуш йолу телефонный номерш. Каналан юха йолу зӀенан ботехь хаа мегар ду военкоматаша бакъонаш талхорна хьокъехь. ХӀора дӀахьедар къастийна талор ду. Дагестан куьйгалхо Меликов Сергей хилира Каспийский флотилехь. Цуьнан базахь белхи ерзийна ю республикан гӀалашкара, кӀошташкара мобилизацеран гуламан пункт. Кечам бинчул тӀаьхьа цара юзур ю Каспийский флотилин элитный хӀоьртан пехотин рагӀаш. Меликов Сергей дагадаийтира подразделени даймехкан боккхачу тӀамехь дуьйна йоккха истори хилар. Каспин берда йистехь вовшахтоьхна йолу часть цул тӀаьхьа дакъа лаьцира Москван дуьхьалонехь. 30-гӀа шерашкахь дуьхьало йира Къилбаседа Кавказехь дуьненан юкъара терроризмна. Дагестан куьйгалхо цхьаьнакхетира Россехь Цхьаьнатоьхна Ӏаьрбийн Эмиратийн посолца Мухаммад Ахмад Аль-Джаберца. Делегаци Дагестане кхаьчна ю Россехь иммигрантийн культуран кӀире дӀадахьа. АгӀонаш дийцира юкъаметтиг лелоран белхаш шурдарха, культура, туризм, экономически цхьаьнгӀуллакх, кхин дӀа. Къаьмнаш вовшашца гергара хиларе хьалхара гӀулч хир бу культуран кӀире дӀадахьар. Махачкалехь уьш дахлур ду 30-гӀа сентябре кхаччалц. Культурни майда схьайиллина Суьллиг театра хьалха Родопский бульварехь. Цигахь бахархой, хьаьший таро хир ю дакъалаца ламасте хнаца, йозанца, шайн куьйга тайнигаш еш, зударий, божарий духаран элементаш кечъеш. Цигахь иштта вовшахтухур ю эмигрантийн тӀехьалонан лаьррина йолу антикварни картинийн гайтам. Махачкалара коьрта майданехь дӀаяьхьира республиканский дуьхьанан суьйре. Юкъара дагестанский мавлид вовшахтоьхна Дагестанан муфтията республикан куьйгалхочо гӀо деш. Иза лаьррина дара Рабиуль-авваль сийлахь буц схьаболарна. Коллективни ламазехь дакъа лаьцира эзарнаш дагестанча. Царна хьалха къамел дира цӀе яххана Ӏилманчаша, дин хьехархоша, декъахошна йийкъира кофе, кхин долу совгӀаташ дира. Акцин Ӏалашо яра хьалхара рогӀехь дагестанский къам цхьаьнатоха, чолхе муьре, вежаралла, цхьаалла чӀагӀдан. Экологический рейд дӀахьош ю Черкесский хи кхобелахь. Народный фронт сацам бина Сулакский каньонехь мусорца йоьзна йолу проблемаш кхочушъяр: пластиковый шишанаш, лампочкаш, велосипедийн чкъуьргаш. Иза кӀезиг дакъа ду каньонехь карийна нехех. Юкъараллин движенин векалшна хетарехь, проблема кхочушъян оьшуш ду лаьррина кеманаш эца сетканаш йихка. Регионан Ӏаламан министерствос дош делла оьшуш йолу техника эца нехашца долу хьал кхочушдан. Дербентский кӀоштара административни территорехь лухку даьхни лелоран латтанашкахь Россельхознадзор Кавказский регионан юкъара урхаллонан пачхьалкхан инспекторша билгалъяьхна долуш долу законодательстван талхораш. Юьртабахаман маьӀнан латтанаш 350 000 квадратный метр йолу лелош дац Ӏалашонца белхаш дӀахьош ду латтана белхаш де технологеш талхош. Юртбахаман производстван кооператив территорехь вовшах тоьхна дуккха кхерги карьераш. Латтана дина долу зе доккха ду, билгалдаьккхина факташкахула Россельхознадзор пачхьалкхан инспекторша. Зе билгалдаьккхина 391 миллион соман. Гулдина хаамаш дӀахьажийна ду региональни шайн долара хӀуманийн министерстве, иштта Волжский регионе юкъара Ӏалам ларбаран прокуратуре. Махачкалинский мах лелоран портехь кхоьллина ю шайн долара кеманийн компани. Предприятин коллективна оьшуш дара кху бутт порт керла куьйгалхочун Керимов Рустам дӀадоларш кхочушдан. ХӀора транспортан хьаштане декъахь керла дӀасакхехьархо кхолла. Оцу йоццу хенахь портовикаш вовшахтохаран хаттарш кхочушдарца кечйина 10 герга нормативни документаш. Уьш оьшуш ду кеманаш Ӏалашдарехь, хӀордехула леларехь дуьненан юкъара къоман декхарш кхочушдан. ХӀинца порт ю тайп-тайпана киранаш дӀасахьажо предприяти йоцург судоходни компани. Новолакский кӀоштахь дӀаяьхьира оперативни кхеташо. Дагестан Республик Халкъан Собранин депутата Исрапилов Артур, кӀоштан куьйгалхочо Айдиев Магомед-Гаджис куьйгалла деш кхеташонехь дакъалаьцира ярташкара куьйгалхоша, тӀеман учётан корматаллин специалисташа. Дийцира Новолакский кӀоштахь частични мобилизаци дӀаяхьарх, военкоме даийтина повестканаш екъар белхаш жигарадахарх. Билгалдаккхале, кӀоштан куьйгаллос дӀахьош хилар Россин президента хьалха дихкина декхарш кхочушдаран дозанашка. Схьайиллина «Раздаю радугу» аьлла йолу гайтаман дӀахӀоттам. Фазу Гамзатовна дахарехь и хьакъ делла хилла, цуьнан кхолларалла ю халкъан кхолларалла. Поэтесси произведенеш тӀехьажийна Дагестанчу синан оьздангаллин кепехь кхеташ кхио вай шатайпала лардан. Экспозицехь векалдина ду поэтесси документаш, шен долара хӀуманаш, совгӀаташ. Фазу Алиева ю дуккха агӀонан, иза ю сийлахь поэт юкъараллин жигархо, цуьнан культурни тӀаьхьалонаш кхочушъеш болу ши кӀант, кхиийна йолу дика нана. Поэтесси хьакъ билгалдаьккхина ду лакхара пачхьалкхан юкъараллин совгӀаташца, царна юкъахь Российски Федерацин лакхара совгӀат Святой апостол Андрей Первозванный цӀе йолу. Цуьнан цӀарца йоьзна ю Россин халкъийн дуккха къаьмнийн литературин исторехь цхьа боккха мур. Аша ладуьйгӀира керлачу хаамашка. ГӀир кер